Huria nahina holongan ni Tuhatta Yesus Kristus, oras mari tasalukna. Adorang sotapuka parsaurat tado Tuhatta di Manuguton, taparoham majo di acarata nomor 10 disi dibayad do marede huut papungu pilihan sada A sada B. Sasitong na dang papungu pilihan hita disi. Jala edita pe disi holan sada ayat do. Jadi songonima buah-buah di hita. Manang perbaikan di buku acara data tiop B. Tapukama parsuarata do Tuhatta di Manuguton. Huriani Tuhatta nunga saat hita tuminggu parningotan ari hasa saor ni tondi parbadia. Todi parbadaido nama jou papunguhon dohot pahot hon parsauran di akana porsea ima naginoaran huria. Todi parbadia do nang mengajari hita mangatusi lo moni rohani di bata. Alani upasat hamima Tuhamu. Selamat hari Pentakosta ma dihamu salutna. Selamat hari Pentakosta ma nang dihamu. Di pesta parjolo parningotan hasa saur ni tondi parbadia sadarion. Ditugu-tugu dohita makaposi. Pabua to di pangapul do hasitongan ido. Manugun hita tunasa hasitongan. Dido Tuhan Yesus ahudo dalani hasitongan dohot hanguluan. Alani tu ibana do hita marguru jala di bagasan ibana do hita mardalan di hasitonganna. Ale tondi barbadia sai songgo pihamion rohana mi maparia lau mamuji hotokton.
Atong hita akan na pinaramahol ni Jehovah, jalan na toktong masihol di asin ni rohana, beta mahita marsomba lahom mamuji doot pasangapon tuhata, ro mahita marulupulup tujuluna, marede mahita mamuji tuhata sian buku Eden nomor 461 ayat 1 doot ayat 2. Hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi parbadia na tumapalangit dot tanoon. Amen. Songonon nina Tuhan Jehovah, lehonoku Tuhamu roha naim baru dot tondi naim baru tu bagasan ate-ate muna, jala usatoku roha batu sian daging muna. Jala lehonoku Tuhamu rohana marpakilalaan. Jala lehonoku tondiku tu bagasan ate-ate muna. Ahu do mabahesa. Asa marparange hamu di bagasan patiku. Aka uhumhu peradotan muna. Jala pautuan muna do haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo manudangi jala mengajari rohani akan naborsea di hatam, marhite-hite to di barbadia. Say buhay marohanami asa ture parohonami marhite-hite to dimi, asa toktong dame rohanami makalason hagogonay, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangion hamuma patik ni debata di pesta parjolo parningotan hasasaur di todi parbadia sadarion. Imana tersurat di Rom bidualu mamuka siat ayat 12 1 ayat 10 tolu. Onpe ali akadongan unang behita mangadup di daging. Marparange marguru tu daging. Ale molo marguru tu daging hamu marparange mate mahamu. Ale molo dipamate hamu parulan ni pamatang maritehite todi mangulu mahamu. Ido pati nilebata atong rap mangidugugo mahita sian tuhata laho mangulahon pati nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahopar tu pati mi. Amin. Ta topotima dosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami cala debata nami na di bono akicang. Di pesta parjolo parningotan hasasaur dito di parbadia sadarion. Rodo hami tuadopamu manopoti dosa nami. Uboto hami hodo hasitongan dohot hanguluan. Jalaton di perbedaido na menugu hami tudalan hasitongani. Alai pakorhon ni revolusi industri na popatonon. Gabi tertait dorohan hami. Holan mangaradoti jala makaposi hasitongan. Marojahan tu pikiran dohot pangatusan nami sadiri. Ale Tuhan, paingot kami, asa unang gabi pikiran dohot parbinoton nami, uben kami, gabi suhat-suhat di hasitongan di parnguluan nami. Nung ngalubi sa taon ng huwadopi hami, COVID-10 siyaon, adong do diba siyan hami ng majalo vaksin, ala nahong bubonosan di jabu, gabi hurang do hami mga rajay diri nami di habengeton, gabi tarujun mga lo protokol kesehatan tinutupon ni paremeretan hami. Hape molosongoni hami,
Doson na pasaton dirin hami do hami tu sahit corona na jorbuti. Ale Tuhan, lehon madihami bengit ni roha, urupi hami marhite tondiri. Asa manahan hami manang sadia leleng nari COVID-19 siawon adopan nami. Saise sama sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asi di roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata do na mamitori. Ise do na madabu uhum tu hamagawan. Kristus Jesus do nong mate. Alahindada holani nong mulak mangulu do. Jala di siamun ni debata do ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Atani debata turpuk di hari Minggon ima natar surat di Hesekiel bidu 37 mamuka sian ayat 10 sada 1 ayat 14 songonon ma hatana dunginin na ibana muse tuahu ale anak ni jolma aka holi-holion sadok pinopar ni Israel doi idama akan nasida madok nung ngatung masa huli-huli nami jalapesan arop-arop ni rohanami nang pidom dohami Dibayani manurang maho jaladok matu nasida songonon dohatani Tuhan Jehovah idama au mangukap tanoman muna jala au mambuan hamu nako sian tanoman muna hamu lare bangsoki jala au manogihun hamu mula tutano Israel. Jadi tandon muna ma ahu do Jehovah ya dung huukap tanoman muna jala hubuan hamu nako ale bangsoki sian tanoman muna. Manghaleon tondiku bagasan hamu asa mangolu hamu
Jala au mamben hamu marhasonangan di tanomuna, asatung di tandahamu, au do Jahoba na mandoki, uhut mambaesa, nina Tuhan Jahoba. Ima sahatna, martua do akan natumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Tahatidak koma haporsiatai songon na hina tidak kon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion
rap mahita madok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumupalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, imana tiduhon ni si Maria, na gabe-gabean siya to di parbadia, adorang suabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit di panguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tu banoturu dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargugu na sohatu dosani, di sima ibana, mangumihala na mangulu dot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panyala Kristen akka na badia, doho dia sasani dosa, doho dia tai namadok, mulak mangulu sogo dagi mihala dong mate, doho dia nguluan na sora sudah. Amin. Jesus, you
Shalom, Shalom. oras madihita saluhutna. Oras. Tikting nama sa dihurita di bagasan mingguon, minggu pesta parjolo parningotan hasa sahur nito di Perbadia, tanggal 23 Mei 2020 sada. Topik ni jamita, tod di pangapul dohot hasitongan. Tikting na parjolo. Sermon punguan parupuan. Di hari Kamis tanggal 27 Mei 2020 sada, mulai pukul sia wib, patupau ni huriata do sermon punguan parupuan. Nats Yohanes 14 ayat 15-20. Niluhon ni amang padita EBNS Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Paduahon sermon naposo bulung. Di hari Kamis tanggal 27 Mei 2020 sada mulai pukul 10 waluwib patupau ni huriata do sermon naposo bulung. Nats sada Korintus bidu 12 ayat na parjolo 1 ayat 10 sada. Niuluhon ni amang padita EBNS Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Napatuluhon sermon guru sekolah minggu di hari Jumat tanggal 28 Mei 2020 sada mulai pukul 20 wib patupau ni huriata do sermon guru sekolah minggu niuluhon ni amang padita EBNS Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Papaton kelas katekisasi CD di hari Sabtu tanggal 20 Mei 2020 sada mulai pukul 8 wib patupau ni huriata do kelas katekisasi CD niuluhon ni inang padita Jojor Guru Pardede STH melalui aplikasi Zoom. Palimahon, undangan kebaktian lansia distrik Walu DKI Jakarta. Di Patupa di hari Selasa tanggal 1 Juni 2020 sada mulai pukul 10 wib. Maringanan di HKBP Petukangan, Jalan Ciledug Raya nomor 5 Petukangan Jakarta Selatan. Utusan masing-masing lansia ni huriata godangna 5 halak. Dohot kontribusi Rp 1.500.000 sian huriata HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Ponopon Namar Bagas Tikting Parjolo Naing Majalo Pasu-Pasu Parbagason Madongata Agata Franky Marliano Napitupulu anak ne amata ujung marnala jongguran napitupulu. Tubuni inata Sintua Arlina Rosmauli Melinda Boru Pakpahan SPD. Ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Maringanan di Jalan Praja Dalam Sada nomor 5 RT 00 Sada RW 005 Kebayoran Lama Jakarta Selatan. Dohot Oroana Puspita Sari Boruni Amata Adi Siswono Tubuni Inata Eti Wiyandari ruasnya KBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Maringanan di Jalan Casa nomor 12 RT 00 Sada RW 004 Halim Perdana Kusuma. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 5 Juni 2020 sada pukul 11 wib di Gereja HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. B. Tikting Parjolo Dohot Paduahon Neng Majalo Pasu-Pasu Parbagasan Ma Dongata Jeremia Rey Novan Hutapea SH anak ni amata Prendi Hutapea SH MH tubuh ni inata calon Sintua Leni Riana Vera Boru Tagalong AMD ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Maringanan di Jalan
Peninggaran Timur Tolu nomor 24, Kafling A4 RT 04 RW 0 Sia Kebayoran Lama Utara Jakarta Selatan. Dohot Orwana Sintia Dwi Santoso Cangi Ronauli Boru Hutagalung SH. Boruni Amata Budi Santoso Tubuni Inata Sucik Haryani Ruasni HKBP Sintong Marnipi Toruan Resort Lagu Boti Habicaran. Maringanan di Jalan Pidada 10 Sada nomor 35 Denpasar Utara. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Sia Mei 2020 Sada pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Saya di Pasu-Pasu Tuatama Dongata Nanaeng Majalo Pasu-Pasu Parbagasoni. Papituhon Ruas Nataba mulai sadarion Minggu tanggal 23 Mei 2020 Sada nunga di Jalo Huriatak Ima keluarga Ismail Sirait Dohot Inang Devi Sartika Borositanggang Rosian Ruas HKBP Gambir Baru Kisaran Resort Kisaran. Maringanan di Jalan Kampung Bulak Tolu Gang Kunir RT 00 Tolu RW 002 Cempaka Putih Ciputat Timur. Atas gua ni huriata di pasahat matuhamu selamat bersekutu madihamu amang inang. Oleh tema. Napa waluhon ruas namoding. Nah di hari Selasa tanggal 10 Mei nunga marujungolu sahalak doli-doli namar goar Christopher Bernard Simanung Kalit anak niamata situa ceha Simanukalit nahinan tubuni inata kima boru lumban tobing nahinan. Maringanan di Komplek Kodam 5 Jaya Tanah Kusir Kebayoran Lama Jakarta Selatan Banjar Tanah Kusir Kodam. Laos di hari sadarido bakeni na jumolomo dingi ditaruhon tu TPU Tanah Kusir. Atong taingok ma manang yakon sude keluarga na nitinggalon nasida. Na pasiahon majaha surat sian kantor distrik Walu DKI Jakarta. Pinangido tu situa Banjar asa mendata ruas difabel na adong di Banjar Nabe. Kepada yang terhormat Pendeta Resort, pimpinan Jemaat CHKBP Distrik 8 DKI Jakarta di tempat. Salam dalam kasih Yesus Kristus, Raja Gereja, merujuk surat Opui Eporus HKBP, Padita Dr. Robinson Butar-Butar, nomor onom Tolusia, _L10 _4 _2020 Sada tentang pendataan difabel HKBP dalam rangka menindaklanjuti pesan konsultasi nasional pada tanggal 15 sampai 16 April 2021 di PA Raja Tarutung yang memfokuskan pembahasan pada pelayanan kaum difabel. Dengan ini kami meminta kesediaan Bapak dan Ibu Pendeta Resort sebagai pimpinan jemaat untuk mendata warga jemaat kaum difabel, di antaranya tunanetra, tunarungu wicara, tunagrahita, tunadaksa, tunaganda di gereja kita masing-masing. Berdasarkan data gereja, dapat memetakan dan menetapkan pelayanan untuk warga jemaat difabel
termasuk dalam menjalin kerjasama KBP dengan pemerintah. Kita berharap melalui kegiatan program ini dimampukan Allah untuk menyatakan visi HKBP, yaitu menjadi berkat bagi dunia. Dan formulir pendataan tersebut dapat diakses melalui link yang tertera dalam lampiran surat ini. Nama-nama yang telah terdata mohon dikirimkan melalui email atau ke alamat Biro Diakoni Sosial atau Caritas dan Emergensi HKBP, sebagaimana yang terlampir dalam surat ini. Demikian surat ini kami sampaikan. Atas perhatian dan kerjasama yang baik, kami ucapkan terima kasih. Teriring salam dan doa HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Preses Pendeta Bernard Manik MTH. Tikting napa sapuluon, maja surat sian kantor Distrik 8 DKI Jakarta mengenai pelatihan tanggap bencana. Pinagido tu naposo bulung ni huriata asa mendata naposo bulung nanaeng parsidohot mendaftar hondiri tu acara pelatihan tanggap bencana. Kepada yang terhormat Pendeta Resort CHKBP Distrik 8 DKI Jakarta di tempat. Salam dalam kasih Tuhan kita Yesus Kristus, Raja Gereja, sesuai keputusan Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta pada tanggal 10 Februari 2021 tentang program kerja diakoni distrik dan kerjasama Distrik 8 DKI Jakarta dengan Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB. Maka akan dilaksanakan pelatihan tanggap bencana kepada jemaat HKBP Distrik 8 DKI Jakarta khususnya Naposo Bulung. Bersama ini kami meminta kesediaan Bapak dan Ibu Pendeta untuk mengutus 1 orang Naposo Bulung setiap resort untuk mengikuti pelatihan tersebut. Jadwal dan tempat pelatihan tanggap bencana tersebut akan diberitahukan kemudian. Formulir pendaftaran dapat dikirimkan ke email hkbp-distrik8dki@yahoo.co.id atau WA ke nomor 0812 6497 732 atas nama Pendeta Tio Minar Ujung, Kabid Diakoni Distrik. Demikian surat ini kami sampaikan. Atas perhatian dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih. Teriring salam dan doa HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Preses Pendeta Bernard Manik MTH. Warta yang terakhir, di hari Senin Marsogot tanggal 24 Mei 2020 sada pamasau ni huriata do kebaktian Pentakosta Paduahon ima masuk pukul 10 pitu wib songonima hujawan hamid tiktingon tuhatama nama ngaramo tihita saluhutna orasma Horas.
Dameni debata na sumurung, sian saluhut na roha. Ima mangaramuti yate-yate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, namarpungo di bagasan tikion, barita nauli na sahat tuhita, di pesta na parjulo, hasasaur nito di perbadia, di mingguta sadarion, imananienet sian Yohanes saplonom, mamuka sian ayat 4b, sahat rodi ayat 15, songonomma didok disi, takasma tapahut-ihut. Aidada sian mulana hupaboai Tuhamu, ala narap dopehita, alai nalaho maau nuaing, manopot namarsuruau, jaladangadong manangisi hamu manukunau, nalau tu dia doho, lam dok do tahero hamuna, ala hudok songoni Tuhamu, alai namadok nasitong doau Tuhamu, ulimuna doi, ialaho au, ai aut solaho au, dang naro pangodiani manopot hamu, alai anggolaho au, suruoku do ibana Tuhamu, anggo dungro ibana, ajaranna do portibion, taringo tu dosa, doho taringo tu hapitoron, doho taringo tu uhum, anggo taringo tu dosa, ima nasoporsea nasida diau, anggo taringo tu hapitoron, ima nalaho au manopot damang, jadi dangbe idaon muna au, anggo taringo tu uhum, ima nanghona uhum, iduk ni portibion. Gudang dope nian, sidohonokku Tuhamu, alai dang tarbuan hamu dope inuaing, alai dung roto di hasitongan, nanidok ni odeng, togihonon ni ido hamu tu bagasan, nasa hasitongan, aidang adong si hatahononna, sian sadirianna, na binege na ido hatahononna, baritahononna do Tuhamu, nang nanaing masa dope, pasangapon na duau, ai jaloon na do na diau, laho mamaritahosa Tuhamu, saluhut na diamai, diau doi, umbahen na hudok, jaloon na do na diau, laho mamaritahosa Tuhamu, ido sahat ni turpukta. Selamat Pentakostama dihita saluhutna. Huriani Tuhata, namarpungu di bagasan tikion, onma dihita na niguaranna, hasasaur nitodi parbadia. Hasasaur nitodi parbadia, hari ke-50 setelah Yesus bangkit dari kematian. Asa molo tapes tahun, pesta hasasaur nitodi perbadia, nang idadokta dodisia mang dohot inang, bahwa Yesus telah menggenapi janjinya, bahwa dia akan memberikan, mengutus, mengirimkan seorang penolong, seorang penghibur, pangapul, diaka sisian nai, diaka naporsiai,
tu Yesus Kristus. Asa barita lasni rohado naing idauta amang dohot inang dihasa saur nito di perbadia meneguhkan iman percaya kita kepada Yesus Kristus. Los ido nang tuaka siseani. Songo dia bocani rohana sida. Songo dia dok-dok ni rohana sida. Bagaimana mereka khawatir, bagaimana mereka takut. Bagaimana mereka berduka cita. Dok-dok pakilalaan nasida. Alaniaha amang dot inang ala taida di bagasan terupuki naking di lubahon Yesus do haroroni pangaleleon. Bahwa orang-orang pengikut Yesus mereka akan mengalami penderitaan. Mereka akan mengalami penyiksaan di tengah-tengah ni pertibion. Mabiar akasiseani. Mereka takut. Mereka bersedih mendengarkan apa yang disampaikan oleh Tuhan Yesus sebagai guru dan Tuhan mereka. Asaido nataida di bagasan turpukina king amang dohot inang didok di ayat 4b aida dasian mulana hupaboai tuhamu ala narap dope hita. Tuhan Yesus akan berpisah dengan murid-muridnya. Naing marsirang ma Tuhan Yesus Kristus dot akasisian nai dinalaho manaik ibana tu banua gijang. Yesus akan naik ke surga 40 hari setelah kebangkitannya. Dung nakok ibana 10 hari tu banua gijang ima hasa saur nitodi perbadia hari ke-50. Asa adorang semanakok ibana tu banua gijang. Di patuduhon ibadah nunaking akadia manaing siadopan ni akasisiani akadia mananaing siadopan ni aka naporsiai. Alayaha do didok amang dohot inang. Unang mabiar hamu. Kenaikan Yesus ke sorga. Dang laho paholakon parsauran ni colmai dohot Yesusi. Bukan mau memisahkan persekutuan orang-orang percaya dengan Yesus. Tapi semua itu adalah mau menyatakan bahwa pekerjaan Yesus telah selesai di dunia ini. Tapi Tuhan Yesus tidak membiarkan murid-muridnya tanpa seorang penolong. Dia menjanjikan yaitu seorang penolong penghibur Parakletos. Ima todi perbadia. Asalos ido nang tuhita amanami inanami ruas ni huriata di bagasan tikion. Dilehondo sadapakirimon tuhita amang dohot inang. Kita yang sudah menerima Roh Kudus di dalam kehidupan kita. Alani dipangido do disukun do tuhita. Ahado pakorhon ni todi perbadia di bagasan ngulum. Adong do pakorhon na. Apakah kita merasakan bagaimana pekerjaan Roh Kudus dalam kehidupan kita sehari-hari? Tahilala doa mang doho inang pangulau ni todii. Tahilala do di bagasan ngeluta tuntunan Roh Kudus di dalam hidup kita. Sotungdo tahilala holan alani gogutai. Hidup kita ini adalah karena kekuatan kita. Alani gogota, alani malotta.
Alay buhado hita marhite hata ni debata. Dipaingot tu hita amang dohot inang apa yang kita rasakan di dalam perbuatan-perbuatan yang dinyatakan oleh Roh Tuhan di dalam hidup kita. Walaupun kita tidak bisa melihat Roh Tuhan, dang boy taida toddi alay boy do tahilala. Sama seperti angin, kita tidak bisa melihat wujud angin. Kita tidak bisa menangkap angin. Kita tidak bisa memegang angin. Alay tahilala do adong alugu. Disan adong alugu, disan do bonani alugu, tusan mahita. Asalabok unang mohopan. Kita tahu dia di mana ada. Songonido ng pangulaon ni Toddi. Mangula di bagasan ngolu niyaka na porsea. Alanido amang dohot inang. Tanda kehadiran ni Toddi perbadia dang ikon malo marbahasa roh. Dang itadda. Sotong nidok halak di HKBP dang adong Toddi perbadia. Alaniaha, padita ni HKBP dang diboto berbahasa roh. Ruas ni HKBP dang diboto berbahasa roh. Di gereja HKBP tidak ada Roh Kudus. Hebat naya teh. Alaya hado tadda ni hadir Toddi perbadia di bagasan ngelutta amang dohot inang. Asa ido na taida di bagasan turbukon sebagai tanda wujud kehadiran haroro ni Toddi perbadia, pangulau ni Toddi perbadia di bagasan ngolutta, ima na parjolo Toddi perbadia, ima Toddi pangapuli. Takas naking taida di bagasan turpuki di ayat onom, didok disi lam dok dok tahe rohamuna ala hudok songoni tuhamu. Murid-muridnya berduka cita mendengar mabege lupa-lupa pangaleleon penderitaan yang akan mereka hadapi. Alaya hado didok naking di bagasan turpuki amang dohot inang. Justru sebaliknya do didok ulimuna doi ninna di ayat pitui didok disi alai nama dok nasitong doau tuhamu ulimuna doi ialah ai out solahu dang naro pangodiani manopot hamu alai anggolahu suruok kudo ibana tuhamu ulimuna doi. Itu adalah baik dengan doau mololau borhat. Ulimuna doi molo ikon borhatau mulak amuse tu damang. Alani bocani rohani akasisiani karena mereka bersedih menanyakan kemana Yesus itu pun mereka tidak ada yang berani menanyakan. Tidak ada yang menanyakan tu dia doholau dangadong. Ala di patorang di bagasan turpuki borhat mau tu damang. Mulak Yesus tu hasangapon na alasian hasangapon do ibana. Mulak ibana tu banua gijang alasian banua gijang do ibana. Yesus kembali kepada kemuliaannya karena dia berasal dari kemuliaan. Yesus kembali ke sorga karena dia berasal dari sorga. Ulimuna doi. Itu adalah baik. Supaya ima roh Toddi pangapuli, Toddi ima roh penghibur, ima Toddi perbadia di tonga-tongane ngolu niaka siseane. Lapatan na amang dohot inang yang selama ini akka siseani betul-betul Tuhan Yesus do na paradehon akka narikot. Molo adong aka musuh Tuhan Yesus do na langsung berhadapan.
Ro gelumbang tiki namar parau si Petrus. Yesus yang menyelesaikan persoalannya. Male mauas aka sisianai aka torop jolma. Tuhan Yesus do paradehon si panganon do sinumon dinasida. Alani do ulimuna doi asa mandiri hamu. Asa tanghamu, asa dewasa hamu. Sarupa do yamang do inang. Molo marhasohotan akayana kota. Duminggan do molo pitor mandiri nasida. Ima songonani do ni halak Batak majai. Ya, mereka akan mandiri menjadi dewasa. Bukan berarti ya mereka tidak perlu orang tuanya. Rikodo nato rasidi nasida, bahkan tidak pernah terputus hubungan antara anak dan orang tua. Alai sebagai didikan doi. Uli ni nasida doi adalah baik bagaimana menempa mereka menjadi keluarga yang mandiri. Lasongonido nanidok ni Yesus tua kasih sianna dison ulimuna doi. Asatang hamu di bagasan ha porsion muna. Asa di bagasan di inak kanin merhite-hite tod di perbadia do nasida. Mangadopi saluhut nai ido jaminan dia kasih sean nai. Ido jaminan dia kahita na pungudison. Ido jaminan disudi akana porsea. Asa margogo hita laho mangadopi. Aka hamaolon. Aka ganggu ni roha. Naro. Laho mangilaela ha porseota. Coba mata bayako namang doho inang. Ragam nai taida di bagasan tikion. Hamaolon sitaonon. Moloboi pehita tegar menghadapi akan masa di bagasan nguluta. Itu bukan karena kehebatan kita. Alai taida di sinaking. Alatod di ido na mangurupi hita. Songon nahudok kami naking sebenarnya kita dalam duka cita. Marnida akan masa di Portibion. Kita berduka juga alani maul ni ima parngoluon na dok-dok di tonga-tonga ni ngoluta. Dok-dok rohata, dok-dok pakilalaanta. Alai boido dirgak si majujungta. Kita bisa berdiri. Kita bisa menatap masa depan. Kita bisa berjalan. Meneruskan kehidupan kita. Bukan karena kehebatan kita. Tapi adalah karena pertolongan Tuhan melalui Roh Kudus. Todi pangapuli. Mangapuli rohat tanah dok-doki. Mangalehon gogo tuhita nagale. Coba tabayako namang do inang. Dakyata persiapon. Rohita marminggu komar masker hita songono nate. Ya, komar masker hita. Ikon mengatur jarak kita. Apakah pernah kita persiapkan seperti itu? Dakyata bayako ni, dakyata pikir honi. Dakyata persiapon amang dohot inang. Ikon melalui live streaming aka ruas ni huriat tanah sebuy ro. Tutonga-tonga ni bagas joroon marminggu. Kita tidak pernah persiapkan itu. Jala dakyata persiapon taparade dirita. Molotumpe hita mengikuti sude aka kegiatan sermon nyate. Sermon ina, sermon naposo bulung, remaja, sikola minggu. Melalui aplikasi Zoom. Dakyata parade dirita tusi. Alayaha donataida di siamang dot inang. Alai di pargogoi debatado hita di bagasan tod di perbadia mamolus saluhut partikiani dina masa sorimago ima covid 10 siaon sahatu na marulang tahun di bana sa tahun nate unang manian sahatu 2 tahun marulang tahun nate ya salpu may alibuy do hita tabulu siya mangdot inang marhite
todi perbadia. Bukan karena kehebatan kita. Alai diurupi do hita mamulus saluhut nai. Nang peikon songonon situasi kondisi keadaan yang terbatas alai disido nakkanin todi perbadia mangula mangalehon tuhita naking pangapulion asa unang hola marungungut tita manginang dia puli dohita buado bae nomor minggu ninna akalan sia ale mulai ate nga bulan sia te buado bae no ninang paddita na marzumon sonia tusan ninna bamuliate mah gabita tu sia te. Ya, pernah nggak kita pikirkan itu harus kita pakai Zoom? Saya juga tidak pernah pikirkan. Bautung ma ate ulimuna doi. Ulit tado HP baga beta boto memakai ya Google Meet atau apalah itu Zoom namanya. Ya, yang nggak pernah kita persiapkan. Ale di parade di batado hita siap tuh si marhite todina. Luar biasa amang dohot inang. Ya, lansia boy na sida nang peko di rupiah kaya nakon nate. Alay mereka sudah mengenal dunia digital yang kita katakan sekarang ya era industri paupato nate. Manang tado era digital. Bahudot naking nasugot tuakalan sia. Mau liate ma amanginang 2 generasi di bolusamu. Hamis ada generasi do. Di bolusamu na jolo ima jangankan punya komputer, lampu listrik juga tidak ada dulu. Nikuate, dang marlampu listrik, lau sikola dang marsipatu. Adong dope hamu sonari lau sikola dang marsipatu, odang adong bete. Na julo akka na tua-tua tay, ya akka opung tay na toras tay, ya sikola pedang marsipatu. Mola dong sipatu na sipatu karet do, sepatu karet. Nggak ngerti ya kalau inang katakan sepatu na dipakai maderes kareti, ya yang putih itu. Nah kalau pulang sekolah sepatunya dibuka, ditenteng, karena apa lebih mahal sepatu dari kakinya. Ya, unang sega sepatu nai, dok mapak nai naluka asal mau nang sepatu nai sega. Itulah kehidupan dahulu. Ima persuk ni parnguluan ale dibolus doi. Mereka bisa memasuki gelombang kedua, ima marhite era digital. Nang pedidok dakwet tu si hami be. Alay mau lihat ma di paluas di bata untuk mengenal itu semua. Ulimuna doi, ulita doi. Amang dohot inang. Disudia kapartikian namasa di bagasan ngulutta. Alanido nakkanin sudina masai. Todi pangapul do mamargogoyon hita. Alani unang marungungut ate amang do inang. Tapi lihatlah, begitu besar, begitu banyak hal yang boleh kita lihat. Ya, menjadi ya penguatan iman kita. Budang akan positif taida di siamang do inang. Dakolan negatif. Tapi banyak hal yang positif kita lihat. Lasongonido nanidokna di bagasan turpukon naking. Napaduahon ahado pakorhon ni todii. Didokdo di bagasan turpuki mangula do todi perbadia mabahin hita marhato poton dosata. Jadi sahit bolon do yamang do inang di jolma molor soditad da dosana. Itu sahit bolon. Saya dietong do dirina sitong dang adong salah gabedang lau rohana paturehon dirina. Karena dia selalu merasa tidak salah, tidak benar. Hape sa sitong na todi perbadia do paingoton hita, dia kadosa na taula, dia kahasalan na taulai. Todi perbadia, suara ni todi i memakulingi hita. Mulo di gereja ho, unang say marhen pokoda ninnate. Unang saya ceting-ceting ako, todi perbadia do makuling ati amang do inang. Ya, unang buat na sojabarmu. Jangan mengambil yang bukan hakmu. Garu dihalak bata pe, jabar tagiling do, molo dang iba na majalo jabari dang boy. Baulo sape merbedaya lani jabar ate.
karena itu bukan miliknya. Di suarahon tod di ido, jangan ambil yang bukan milikmu. Di suarahon tu hita. Buah sedang merdame ho, dohot akaha anggim. Merdame maho, ay sa dialiling na ngulum di Portibion. Buah sedang merdame ho, dohot amata inata. Buah sedang merdame ho, do akayanakonmu. Tod di perbadia mamakulingi hita. Alay talaosi do suara ni todi iya mang do inang marhite pikirata. Batung buah mau merdami do hoti ay iba na do natakang tuaw. Bah adiga be esodong mamereng hubua ma. Ah jamitannya nang pendeta itu kan gak enak. Chattingan aja lah. Pikiran kita mengatakan. Hape naking dipakulingi todi ido hita talao si do suara ni todi di bagasan ngelutta si ganupari. Ido wana didok naking diet walui amang dot inang anggo dungro ibana ajaran na do Portibion taringo tu dosa doho taringo tu hapitoron doho taringo tu uhum ajaran na do hita taringo tu dosa. Bahkan didok dia siya anggota ringo tu dosa ima nasoporsea nasida diau. Nasoporsea nasida diau. Totu molohita porsea taulahon do ima hata ni Jesusi lomoni rohana. Molo soporsea hita. Pasti kita tidak mau melakukan itu. Molo porsia do hita taula do nahina lomo ni rohana jala tatadikon akana solomo ni rohana ima dosa pangalasyota diadopan ni debata. Alay talosi do suara ni todi songone deta oparas 24 bay jenang. Pamusik nami oparas 24 do song leader ayat sada saya dehon buku ede oparas 24. 424. Buku logu 424. Sarong musibay buku logu 284. 284 nang. Taidehon oparas 24 ini. Napatuluhon todi perbadia manogu hita mangulu di bagasan hasitongan namarojahan tuhatani debata. Ido naking napa ayat 10 tolu didok alay dung roto di hasitongan nanidok nyodeng. Togi honon ni ido hamu tu bagasan nasa hasitongan. Aidang adong si hata honon nasian sadirina nabi negena ido hata honon na. Barita honon na do tuhamu nanaing masa dope. Todi perbadia manugu hita mangulu di bagasan hasitongan. Hurian itu hatta namarpungu di bagasan tikion. Boido alani pakorhoni revolusi industri napaupaton gabe tertai dorohani colmai. Mangaradoti jalamak kaposi hasitongan namarujahan tu pikiran dohot pangatusion nasadiri. Dia hanya mengandalkan pikirannya.
Alai to di perbadia paingoton hita asa unang gabe pikiran dohot parbinotoan ni colmai dibahen gabe suhat-suhat ni hasitongan di parnguluanon. Lihatlah kemajuan zaman amang dohot inang. Kemajuan di dunia kedokteran medis. Idahamujo na operasi otaki. Dikeluarkan otaknya, dibuat di sadainganan, pendingin manang na kulkas pe guarniate, sonya tusan guarna, dipamasuk otak nai tusi, dung sidung dioperasi, dipamasuk muse tu tempatna. Ya. Dungi muse operasi jantung, jantungnya dikeluarkan, ya, kemudian dipreteli semua, setelah selesai dimasukkan jantungnya kembali. Jala ditikin apakah luar hon otak nai setabi tamanami nanami mangulu dojol mai dang mate. Tidak seperti kendaraan, kalau kendaraan kita bengkel mesinnya harus dimatikan kan? Ya mesinnya dimatikan, ini enggak dimatikan, manusia itu tidak dimatikan dulu. Baru dibongkar otaknya, di operasi jantungnya, oh tidak, dia tetap hidup. Hebat nai ate parbinotoan ni colmai. Hebat naya ka teknologi sonarion sotungdo gabe di pangasahon jolma pikiranna taringo tu hasitongan ni hatani debata bahkan manusia jangan sampai menduakan Tuhan di dalam hidupnya. Sotung adong suku-sukun amang do inang ditikinaking songonah do kami tu dosana di dia do debata baboi do mangulu nang pedi pakaluar jantung nei dipakaluar imanaking utok-utok nei di mana Tuhan berperan ni nahita. Seolah-olah Tuhan tidak ada di dalamnya. Seolah-olah holan Allah ni hapistaran ni jolmai saluhutna. Gabe di pangasahon gogona pikiranna. Alai marhite hata ni debata dipaingot do amang dohot inang. Naing do sude panggul miton ningoluta marojahan di bagasan hatani debata. Marojahan di bagasan hatani debata. Asagabi sitong hatata, sitong rohata, sitong pikirata, sitong pakilalaata, ala naung diingani hasitongan ni debata. Ise do hasitongan ni amang dot inang. Yesus Kristus do hasitongan ni. Au do dalani dohot hasitongan dangadong nasahatu amai ia somarhite yau. Akulah jalan hidup dan kebenaran. Udang loja hamu amang do inang mengelului hasitongan ni. Di mana itu kebenaran itu inang pendeta? Carilah di dalam Yesus, jangan cari di dunia ini. Dunia bukan ukuran, dang suhat-suhat ni hasitongan ni. Boido dihita sitong dihalak dang sitong. Garu di paradaton pe boido di adat Jakartaon sitong dihitaan dan sitong. Ya, bukan dunia ini ukuran kebenaran itu. Acugari diberek kamu raau setiap yang manami nanami lahu au tu diskotik tu pap dohona muna do. Is gimana nyenang pendeta itu? Masa masuk ke diskotik ke pub? Tapi coba pergi ke Eropa sana, pendeta harus bisa masuk ke sana. Ya, itu benar bagi mereka, bagi kita tidak benar. Salah itu nang pendeta, pergi ke tempat hiburan seperti itu. Oh mereka harus ke sana. Aladang adong jol marotu gereja, itu tempat-tempat hiburan do lawak kapadita. Ya, mengincili, bersending, pasahaton berita nauli. Alanido amang do inang kebenaran tidak bisa kita perhadapkan dengan kebenaran dunia ini. Tapi kita perhadapkan dengan kebenaran firman Tuhan. Back to the Bible. Mulak mahita tu hasitongani. Ala Jesus do ima hata naunggabi dagingi. Firman yang telah menjadi daging adalah Yesus Kristus. Hiduplah di dalam Yesus. Hiduplah di dalam firman-Nya. Asahatani debata isido ojahan. Ni parnguluon ni akana porsiai. Lahomar nida
ima hasitongani marhite-hite na tinogu ni todi perbadia. Jalan apa paton na perpudi unang juberek kamu jomuna te amang do inang. Ayaw pigabi huju-huju ubahan sehubering memang. Ya, memang ini jamnya ngantuk ya. Aliala suaraku gogo, tang modo-odo rahamu ate. Iya. Sengaja do na gogo nang modo-odo do ate amang inang. Iya. Na paupaton taida di situ di perbadia patauhon hita gabe sitidangi hamuliaon ni debata. Hamuliaon taida di sinaking ayat 14 doa ayat 15 pasangapon na duau ajaloon na do na diau laho mamaritaho satu hamu saluhud na da diamai diau doi umbahin na hudok jaloon na do na diau laho mamaritaho satu hamu. Apa yang ada daripada Allah Bapa diberikan kepada Yesus dan apa yang ada pada Yesus diberikan kepada kita. Ahadona neng dohonon na di siamang do inang saluhut nai laho papatarhon laho patuduhon hamuliaon ni debata di tonga-tonga ni portibion di tonga-tonga ni nguluta songoni do nang nguluta mang do inang di tonga-tonga ni parnguluta naeng do papatarhon hamuliaon ni debata hita. Kulihat di wajahmu kemuliaan Allah, ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Mersi paireng maju hita kiri kanan, idah mujo. Ya, idah mujo kiri kanan. Ya, kita melihat kemuliaan Tuhan nangnya. Tidak melihat kebencian di sana nangnya. Tidak melihat musuh ya nangnya amangnya. Dang mernida musuh hita di si. Dang mernida saingak kita di siate. Alai marnida hamuliaon ni debata. Hamuliaon Tuhan di dalam diri ni sude jolmana tinopana. Asal suido naking tapadomu amang do inang di suara titing na di jahaon ni amang partiting naking amang situa si tanggang tabigi naking ima titing marhite huria HKBP Hatopan melalui distrik Patupahon kerjasama dengan pemerintah dalam rangka ulang tahun 100 tahun ima panti karya hepata. Kiado hitatan san hepata mang do inang? Iya, panti karya hepata di sana dibina, dididik yaitu mereka saudara-saudara kita kaum disabilitas. Nah, kerjasama dengan pemerintah marhite ima panti karya hepata mengadakan juga memberikan perhatian kepada seluruh jemaat yang ada di gereja masing-masing ima aka kaum disabilitas amang dot inang. Jadi molo adong aka ruasta, keluargata, ruas ni huriata, ya tetanggata, marhite situa Banjar, daftar hokamuma. Karena itu akan mendapat pembinaan dan juga nanti perhatian apakah mereka membutuhkan alat, molo sekolah doi bana apakah mereka membutuhkan dana. Itu akan diperhatikan dalam rangka 100 tahun ya berdirinya panti karya hepata. Hebat nai HKBP ya emang do inang. Hebat. Parjulo do HKBP peduli kepada kaum disabilitas. Tang parjulo pamareta mabaen songon nadi kendaraan umum ya teh angkutan umum ya prioritas disabilitas nina. HKBP udah duluan buat itu ya. Jadi ido naking moladong tadaftar homadong gopol mirlirna dungina paduahon tabegi naking diakoni sosial juga marhite Badan Nasional Tanggap Bencana. Jadi kerjasama dengan pemerintah marhite Menteri Sosial mengadakan pembinaan tuna poso bulung. Ya, molo adong namar minat sian na poso bulung ni huriata silahkan mendaftar tapi hanya 1 orang. Sahalak do akan dibina jala molo masa aka bencana alam mereka akan diberangkatkan melalui kerjasama pemerintah dengan HKBP nanti songon misalnya songon di NTT pabor hak matusian non tapi mereka terlebih dahulu dilatih dan dibekali. Alani do amang do inang siapa yang berminat na poso bulung silahkan mendaftar ya hanya 1 orang karena holan di Jakarta pehita distrik DKI nga 50 tolu resort tita teh. Jadi hanya 1 orang silahkan. Asalos ido tapadomu amang dohot inang
ima marhite-hite pelean tu nanaing sipatu pota non pelean ima hobar tu pesta hasasaur ni todi porbadia ima pelean pekabaran Injil sending dalatta marbarita nauli do amang do inang pasahaton regam niaka pasu-pasu na pinasahat ni debata marhite peleata. Apa yang telah Tuhan berikan kepada kita, mari kita berikan untuk pelayanan sending, termasuk naking akadongata na dihepatai. Ati saudara-saudara kita yang berkebutuhan khusus do regam aka pelayanan diakoni sosial. Nani ulahon ni huriata HKBP, pekabaran Injil. Jadi pekabaran Injil dan hola merjami tainang amang alai aha na boy binahem muna. Patu pahamu mai asa di bagasan di inaking makorhon las ni roha. Gabi pasu-pasu ngoluta hita akan nang tarpasu-pasu. Alani pos marohata songon topik mingguta di bagasan sadarion todi pangapul doho todi hasitongan. Mamargogon hita lahu manguduti pardalanan ni ngoluta di tonga-tonga ni Portibion. Amin martang yang mahita. Tuhan debata amanami mauliate di pasahat rohanami. Di paluaso hami marlas ni roha. Marhite-hite pesta na parjolo. Nahu pestaho kami di hasasaur ni todim todi perbadiai. Paingoton hami ima dinaung digenapi Yesus. Songon baga-bagana tu aka sisian na tu aka naporsia. Ima songon todi pangapul na mangapuli mamargugoyhon aka naporsiai. Di tonga-tonga ni Portibion. Asa molo manaik pe Tuhan Yesus Kristus tudah benua gijang. Dan Allah manirang parsauran niak kana porsia dohot Yesus Kristus. Ala dilehon do Tuhan parhitean nami. Ima marhite todi perbadia. Di tonga-tonga ni ngulu niak kana porsia. Ido nahu halason kami. Di bagasan pesta nami sadarion. Jala ido tutu nahu ilalahami. Na menggerakkan kehidupan nami ngulu nami. Manuruson pardalan nami. Di tonga-tonga ni Portibion. Pasu-pasu mahatam, pasu-pasu sudia karuas ni huriam, diragam niaka pergumulan nasida, diragam niaka las ni roha nasida, martangiang hami Tuhan tu akaruas ni huriam, dina merayakan ulang tahun kelahiran dohot pesta perkawinan, di bagasan minggon, tabayon mo aka pasu-pasum dohot las ni roha, marhite hahi pason gajang ni umur, dohot pasu-pasu na meragam di tonga-tonga ni keluarga, langsungoni dia kena marsakap, lahu mamuka pardongan serepion pasu-pasu matuhan patulus sakap nasidai di bagasan lamoni roham asa gabe rumah tangga natar pasu-pasu jala gabe habauran ni pasu-pasum nama biar mida debata lausongoni Tuhan di ruas ni huriam na di bagasan parukilon alani hamatian apuli roha nang pikiran nasida pargogoy nasida Tuhan mangadopi si taonon namasa alani hamatiani langsungoni Tuhan martangiang hami di ruas ni huriam na marukil alani parsahiton di pamatang nasida amanami amang Erwin Siagian inang nyonya Nurlela Siagian boru lumban tobing amang Chris Daniel Huta Barat inang nyonya Simangusong boru Simajutak amang Padita WK Siahaan amang Mulo Ferdinand Sebait amang Situa Juli Manik inang nyonya Nurmawati Tambunan boru Huta Julu amang Situa Dr. Andus John Walta Sitindaon amang Johnny Sembiring, amang Situa Edward Tambunan, inang Situa Nyonya Sitompul Rumian Boru Nadeak, amang Ranto Lumban Turuan, amang Situa Dr. Andus Morlan Budiman Siahaan, amang Insinyur Dahler Tambunan, amang Monang Pasaribu, amang Tony Nahal Hutapea, inang Nyonya Situmorang Sortaulina Boru Simajutak, amang Padita Daulat Pardomuan Panjaitan, amang Ridwan Irianto Situmorang, inang Nyonya Hutapea Mauli Boru Simajuntak, inang nyonya butar-butar saur Mas Delina boru sirait doho sudia karuas ni huriam naso tarsurat di wartar jemaat namion na dirawat di rumah sakit di tongani bagas nasidabe asi roham Tuhan lehon pos ni roha dohot hama malum di pardagion nang di partodion nasida mauliate madiho Tuhan tuho pasat hami daging nang todi nami mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho amin.
Huriani Tuhatta, hatani debata, ojahani piliata di minggu sadarion, ima Pentakosta, minggu Pentakosta, pesta parjolo, hasa saur nito di Parbadia, dienet sian Roma bidu 10 sada ayat 36, songonon didok. Aisian ibana do salut naro, marhite ite ibana jala marhapatian tu ibana do sasudenai. Di ibana ma hasangapon saliling-liling na. Amin. Tapasat ma pilata tutuhata tuhuria do tu sending HKBP. Tapuji ma tuhata marhite ede nomor 476 ayat sada dot ayat 2 ayat udna. Tatangyakon ma peleata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasan na moliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tuhami, pelean nami tuho, sejalo megabe uap na husus di jolom, pasu-pasu mejala ramoti, asa huparhasea kami peleanon, pati bulho na rajonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion, buhay marohanami marhite-hite tordim, asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale Tuhan debata amanami, nasotarasam do godang ni sileon lehon mo dihami, toddim na badiay di lehoko tuhami colma, sumonggo pihami na leon, na umargay do di lehoko tuhami, jala gumudang doi sian portibion, doho sian pangisina sude, ope mauliate marohanami, jala pujion nami maho, alani sude habal gaon dohot hamuliaonmu, naung pinapatarmu tuhami, selehon matod di perbadiai tuhuriam, akan naulo mangihuton Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatotong hami mian, di barita naulii, aleton di perbadia, say pasada mahuriam, na pinapungumi, asa masih jaloan, jala masih haholongan, songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai, sodangi jala patiur mahami, asa hutad dahami akadosa nabalga, dohot na met si pasidingon nami, say buas maho manesa dosa nami, asa lambadia, jala ibaru hami ganup ari, asa tarbain hami saur, di bagasan huria nabadia, nasa sadai, say odihon jala padomu hami tuamai, asa pos rohanami madok, amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus, say tabay selehon-lehon tuhuria, asalam gadda torop di yakka parbarita nauli, dohot pangajari, dohot parasi roha, na mamaritahon habal gaon mo di portibion, say sodangi, jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen, di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabe, asa tau na sida saor tu parpunguan sogot, say sungguli akan atarpodom, jala pargogoy akan nagale, say songgoti ma akan naneang, dohot natakang marroha, asa ditinggalhon na sida hajahaton nabe, say parrohay akan nabojok roha, jala apuli akan namarsak dohot nadanguli, asa unang dirupa-rupa portibion akan namanguluiho, say tatap mana targogot, dohot na pinaburu-buru ni halak, ala ni haporsyaon di Tuhan Yesus, saya jari nasida maralus, jalamian maho di bagasan nasida, saya ramoti mapikiran ni aka panggonggomi, panguhum dohot aka raja, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida, ari paruhuman sogut, saya patogu haporsyon nami, asa totong huingot hami, naung sesa dosa nami, jala buanon muhami tuhanguluan sogut, saya sungguli pakirimon na mangulu di hami, asa pos rohanami, nang malake dagingon, panguluan mudo muse, asa masuk kami marnida di bata ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banu agijang, say penorbadia magwarmu, say roma harajanmu, sesaut melomoni roham, di banu atongaon songon na di banu agijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasaurhon ma damena tutodim. Amin.
Selamat Pentakosta madihita saluhutna.